الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀун Ӏамадо вай Рамадан баттахь бохуш йолчу теман гонаха кхозлагӀа къамел ду вай тахана. شهر رمضان علمنا تقوى الله من كف اللسان والجوارح والشهوات من أجل الله تبارك وتعالى. Рамадан батто, мархий батто Ӏамадо вайна АллахӀах кхерар. Шен мотт сацабар тӀехь, хьашт доцуш долу, товш доцуш долу, оьзда доцуш долу къамел дарах и мотт юхатохар, والجوارح, дегӀан меженаш хьарамонах юхатохар, والشهوات, дегӀан лааме дерг Ӏаддитар, من أجل الله تعالى, АллахӀан дуьхьа дона. Эцу хӀуманашкахь АллахӀах кхерар Ӏамадо вайна мархий батто. قال الله تبارك وتعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, كتب عليكم الصيام, парз дина тӀедиллина шуна марха кхабар, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна тӀедиллина ма-хиллара, لعلكم تتقون. ТӀаккха эцу меттигехь эцу мархий Ӏалашо билгалйоккху Дала Ӏазза ва Джалла, шу Делах кхерийтархьама. Мархий баттахь бусалба стага шегара гучудаккха дезаш дерг, шегахь нисдан дезаш дерг, ша цу тӀехь нисвала везаш верг, садаккха дезаш дерг, иза АллахӀах кхерар ду Ӏазза ва Джалла. АллахӀах кхерар хьан тодо иза, хьаьнца толуш ду иза, хьаьнца чӀагӀлуш ду иза. Дала бохуш долчу хӀуманна тӀехь нисвалар а, дика Ӏамалш ярехь а, гӀонаг Ӏаддитарца а, эцу хӀуманца кхиош ду адамо шегахь Делах кхерар. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Хурайрас дийцина долчу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: يقول الله عز وجل, АллахӀа аьлла аьлла дийцина и пайхамар, عليه الصلاة والسلام: الصوم لي, марха шен ду-кх боху Дала Ӏазза ва Джалла. Муьлхха Ӏамал а вай АллахӀана еш ю, АллахӀ воцчунна я мегаш а дац, амма и марха къастадо-кх Дала дона. Муьлхха а ерриге кхийолуш йолу Ӏамал а АллахӀана еш йолушехь, и мархий дозалла гойтуш къастайо иза Дала Ӏазза ва Джалла. وأنا أجزي به, ша ву цунна ял лун верг боху Дала. Муьлхха кхийолчу Ӏамална а ял луш верг АллахӀ ву, и воцург вац цхьа а. Делахь а дона, и марха къастадо-кх Дала оцу хьадисехь. Цо гойту вайна и марха сов деза сийлахь Ӏибадат хилар АллахӀан гергахь. يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي, Ӏаддуьту-кх оцу марха кхобуш волчо яар а, малар а, шен дегӀан лааме дерг а, шен дуьхьа Ӏаддуьту-кх цо. والصوم جنة, тӀаккха и марха ларвалар ду-кх дона цунна, оцу марха кхобуш волчун ларвалар ду-кх иза дона, жоьжахатех а, иштта кхидолчу гӀонах а. وللصائم فرحتان, марха кхобуш волчун шиъ хазахетар ду-кх. فرحة حين يفطر, цо марха достучу хенахь цунна хуьлуш долу хазахетар а, وفرحة حين يلقى ربه, Далла дуьхьал хӀоьттича, цунна хин долу хазахетар а. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. ТӀаккха оцу марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа хаза ю-кх иза Далла гергахь, миск хьожанал оццул Дала сий дина оцу марха кхобуш волчу стеган, марха кхобуш йолчу зудчун, цуьнан багара йогӀуш йолу хьожа хаза лерина-кх АллахӀа Ӏазза ва Джалла миск хьожанал иза, цуьнан сий деш, марха кхобуш волчун сий деш. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور, харц дош Ӏаддуьтуш воцург, والعمل به, цуьнца еш йолу, оцу харц дешца еш йолу Ӏамал Ӏаддуьтуш воцург, харц дош вай аьлча, цу юкъа догӀу эпаш боттар, гӀийбат, бухӀтан. ГӀийбат хӀун ду дона? Адаман тӀехь даа долуш, цунна ахь тӀехьаш, цунна хезаш доцуш ахь олуш долу хӀума ду иза, цунна юьхь-дуьхьал аьлча, цунна товр доцуш. Цунна тӀехь и делахь а. ХӀинца цхьаволчо олу-кх дона, гӀийбат ду ахь деш дерг аьлча, цуьнгахь дерг ду ас дуьйцург, цунна тӀехь дерг ма ду ас олуш дерг. Цунна тӀехь дерг алар ду иза, цунна тӀехьаш, цунна юьхь-дуьхьал аьлча, цунна и товр доцуш. Цунах олу и гӀийбат. Цунна тӀехь доцург ахь алар ма иза бухӀтан ду. Цундуьхьа дона, и харц дош вай аьлча, цунах лууш дерг гӀийбат ду, бухӀтан ду, оьзда доцу боьха къамел ду, тӀаккха стагана лер ду, стаге багалеяр ду, дона, гӀо дош алар ду, кӀоршаме хилар ду, муьста дош алар ду, дерриге а дона, харц дош ду-кх иза дона. Цундела дерриге а цумнах а дона, иза юхакхеташ и вацахь, я дона харц Ӏамалах юхакхеташ и вацахь, فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ТӀаккха дона, хьашт дац цо дона, яам ца юуш, ца молуш и Ӏер хьашт дац цунна бах дона, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу хӀуманашах юхакхеташ и вацахь дона, яарх-маларх юхакхетта хӀунда Ӏа те? Яар-малар Дала кхийолчу хенахь хьанал дина долуш долу хӀума ду, амма мархи баттахь дона, мархи деношкахь хьарам дина и Дала, и марха тӀедоьжна волчунна. Иза Дала кхийолчу хенахь хьанал дина долуш долу хӀума, амма кхийолчу хенахь хьарам дина долуш долу хӀума цо Делан дуьхьа дона, цо Ӏад дуьтуш ца хилча, хӀокхунах юхакхетта хӀунда Ӏа те иза дона, бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах ала лууш дерг дац. Цо дона гӀийбат Ӏад дуьтуш дацахь, я цо мотт-эладита Ӏад дуьтуш дацахь, я цо харц дош Ӏад дуьтуш дацахь, цо марха даста деза боху маьӀна дац. Цо хьадис делахь а дона, и хӀуманаш вукхул а чӀогӀа чӀагӀдина дита дезаш ма ду ахь, царах, эцу яарх-маларх чул а чӀогӀа юхакхета везаш ма ву хьо оцу хӀуманах, хӀунда массо а хенахь хьарам дина долуш долу хӀума ма ду иза. Яар-малар ма мархи деношкахь, марха тӀедоьжначунна хьарам дина ду Дала кхийолчу хенахь хьанал долуш хӀума ма ду иза тӀаккха. ХӀара дона цул а чӀогӀа чӀагӀдина хила дезаш ма ду бусалба стагехь. Марха кхобуш волу стаг юхакхетта хила везаш ма ву оьзда доцучу къамелах, харц тоьшаллах, харц дашах, эшпаш боттарх, гӀийбатах, бухӀтанах дона, багалеярх дона, кӀоршаме дош аларх, муьста дош аларх дона, муьлхха а йолчу харц Ӏамалх дона, харц тоьшаллах дона, массо а оцу вочу хӀуманах дона юхакхетта хила везаш ма ву. Цунах юхакхетар ма ду дона оцу марханах лууш дерг. Оцу хӀуманашах юхакхетта, и хӀуманаш Делан дуьхьа Ӏад а дитина, оцу хӀуманна тӀехь хьо нисваларо кхиош ма ду хьоьгахь, и Делах кхерар Дала оцу аятехь, «لعلكم تتقون» аьлла, вай хӀинца дийцина долчу Къуръан аятехь Дала дийцина долуш долу иза, Дала хьахийна долуш долу и Делах кхерар тӀехь шу садовлийтархьама, эцу хӀуманашца Ӏаддита, и хӀуманаш Ӏаддитаро садогӀуш ма ду вай Делах кхераро, тӀаккха кхочуш ма ду вай оцу мархи Ӏалашоне, оцу аятехь билгалъяьккхина йолчу оцу Ӏалашоне вай кхачош долу хӀума, и хӀуманаш Ӏаддитарца ма ду дона. Цундуьхьа дона, весет до ас дона, уггаре хьалха сайга а, цул тӀаьхьа массо а бусалба вежаршка а, йижаршка а дона, эцу хӀуманашкахь вай нисдалар. Къаьстана, къаьстана гӀийбат дона. Ӏаламат чӀогӀа бусалба нахана юкъахь даьржина долуш долу сов доккха лазар ду и тахана. Бусалба нах дона вовшийн тӀехьаш лийр, къайлаваьлла-ваьллачунна лийр дона. Ӏаламат, Ӏаламат чӀогӀа доккха а ду иза дона, бусалба стег дона, жижиг даар санна дона. Цундела дона, олуш хилла-кх дона, Ӏелам наха дона. Хьанал долчух юха а кхетий дона, жижиг дийнахь жижиг хӀума а ца юуш дона, цунах юха а кхетий, хьарам долчуьнца дона, бусалба стег жижиг даарца ма даста шайн марха олуш хилла Ӏелам наха дона. ТӀаккха гӀийбат а дона, юха тӀаккха билгал до вай иза дона. Стагана тӀехь я зудчунна тӀехь дерг алар ду иза, цунна юьхь-дуьхьал аьлча, цунна товр доцуш, масалан, лекха ву алар, я лоха ву алар, бӀагӀор ву алар, верстан ву алар, я оза ву алар, я цхьа тамашийна чам боцуш ву алар, хатӀ доцуш ву алар, да дерриге а иза дона, цунна тӀехь долуш долу хӀуманаш, цунна тӀехь даа долуш, цунна юьхь-дуьхьал аьлча, цунна и товр дацахь, цунна букъ тӀехьа ша и алар а дона, гӀийбат ду иза, сов доккха къа а ду иза дона. Ӏаламат чӀогӀа бусалба нахана юкъахь даьржина доккха, доккха лазар ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа массо а оцу вочу хӀуманах хӀокху мархий баттахь цӀандаларехь, вайх и хӀуманаш дӀадахарехь дона, массеран а аьтто а бойла вай, кхин кхул тӀаьхьа йогӀуш йолчу хенахь и хӀуманаш вайгахь хир доцуш. Сийлахь волчу АллахӀа хӀокху марханца шен лайшна мел йина долуш долчу дикан тӀехь а дона, цу дикане кхачарехь аьтто а бойла вай массеран а, массагара вайгара къобал дойла вай марханаш а, кхидӀа мел йолуш йолу вай дика Ӏамалш а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.